babon ini kawanku. Pelampung dapat babon dia. Mantap tuh babon. Aduh, gimana ini? Aduh, gimana ini kawan? Ini harus diingat tuh. Oke kawan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi nih kawan. Kali ini saya masih sendiri nih mancingnya. Hari ini saya mau coba dua teknik nih. Satu teknik yang pakai pelampung, yang satu teknik gelosoran. Kita lihat yang lebih gacor yang mana ini kawan. Saya pakai 4 joran kawan. Pancing udah saya siapin biar cepet instreknya. Oke, kita lanjut. Barangkali hari ini ada keseruannya kawan. Oke, selamat menyaksikan. Semoga terhibur ya kawan. Diawali ikan betok, harusnya ikan betok nih kawan. Lampung ini. Laris. Aduh, masih ikan betok juga ini kawan. Bang spot kalau lagi banjir yang kumpul ikannya ikan betok ini kawan. Lumayan lah ikan betoknya besar-besar ini kan. Alhamdulillah, kita syukuri. Gelosor belum dapat nih gelosor.
Masih ikan betok glosor juga nih kawan. Ini nih resikonya kalau spotnya banjir, ikan betok yang datang. Semalam hujan deras juga itu kan. Lumayan lah, tetap juga biarin. Cair nih, mantap lah, penglaris ikan cairnya nih, walaupun 3 jari, alhamdulillah. Mulai gacor nih kawan, udah mulai matanin ini. Babon. Mantap. Kawan, betulnya serem-serem sini. Belum sempat lihat ikan betulnya kawan.
Aduh kawan. Aduh. Hampir kecemplung kawan. Dahsyat nih tarikannya nih. Glosor lagi kawan nih, glosor. Kekunci kawan, mantap nih kawan, mantap. Mulai gacor nih kawan. Mantap lah. Lampung, dapatnya ikan betok lagi nih Lampung. Mana nih Lampung nih? Kayaknya perlu di bom lagi nih kawan. Kecil kan,
Sampai Lampung ini kecil-kecil ikannya. Mantap kawanku, berkah Ramadan, berkah Ramadan. Tipis-tipis. Wih, pelampung dapat babon ini kawanku. Pelampung dapat babon dia. Mantap tuh babon. Aduh, gimana ini? Aduh, gimana ini kawan? Ini harus diingat. Aduh. Kerepotan. Lumayan ini juga kawan tuh. Wih, bawa anak dia bawa anak kawan, bawa anak. Kasihan anak. Hop. Diam biar bisa ditangani. Diam dalam ya, dalam. Oke. Kita selamatin dulu nih anaknya nih, kasihan. Yang ikut-ikutan, yang sedikit. Mantap kawan. Kayaknya hari ini korang penuh ini. Repot nih, mulai dibikin repot nih. Big. Busuk. Lampung ikannya kecil-kecil kawan dapatnya.
mantap, nambah lagi. Hup. Oke kawan, kita geser ke sebelah sini nih. Di sebelah yang tadi udah kurang pergerakannya. Waduh, ikan batok ternyata kawan. Kecil sekarang kawan, ikannya kecil-kecil, 3 jarian doang ini. Tidak layak goreng ini, goreng kering. Besar ini kawan, besar ini. Dapat lagi nih kawan, mulai gacor lagi kawan. Oke, mulai lagi nih kawan nih. Kita mulai lagi sore-sore, mulai gacor lagi nih. Lagi meleng, gacor lagi. Nunggu meleng dulu, berarti meleng dulu nih. Hop, diam ya, diam. Mantap. Diam ya, diam. Diam. Jangan ngamuk, diam. Diam ya. Oh. Oke kawan, sepertinya sudah tidak ada pergerakan ikan lagi nih. Kita akhiri saja mancing hari ini kawan.
Ini hasil mancing hari ini nih kawan. Ini lumayan kawan. Oke kawan, mantap lah, lumayan ini. Oke, kita akhiri dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi lain waktu kawan. Semangat mancing dan mancing terus kawan. Dadah.